Ok, ntawm no yog ib ntshua ntawv tso plig. Ntshua ntawv tso plig mas txaus txawv me ntsis ntshua ntawv uas tuag thiab. Ntshua ntawv tuag mas koj yuav ua lub uas zoo li lub ntsais ntaub. Zoo tau pem no, tus no yog tus ko, ces ntawm no raws txiav no los ua lub ntsais ntaub thiab, tab sis ntawv plig ces tsis ua ntsais ntaub na, pib hauv nruab nrab tuaj. Ces koj txaug kom uas cov txiaj no tsawg zog. Ces ntawm no yog ib ob peb plaub. Ces nyob ntawm ob sab no, ces sab no, ntawm no yog plaub, ces ntawm no ib ob peb plaub tsib. Ces nws tshaj ib lub nyob rau tog nram no, ho pem no mas ua sib txig zog. Ces npaj no koj txiav, ces koj txiav ntawm cov txiaj no, txiaj nyob rau qhov no, kuv sab hauv qhov no sab nraud. Ces nej muab txheej txam txog los tau, ho nej txiav los tau. Ces txiav los rau sab nraum no. Ces nej txiav tau ces nws thiaj tau zoo li no na. Ces Hmoob hu tias ua tau lub rooj vag. Ces npaj no thiab nej suav hauv plawv no ces ib ob, ces nej ua kom ntev zog na. Ntawm no yog ib ob peb plaub tsib, ces nraum no yog ib ob peb plaub tsib rau xya. Ces tau nram no tshaj ib lub, tau pem no los tshaj ib lub. Ces npaj no, tog tom no txiav qhov no, ces npaj no ho txiav tog nram no na. Nej muab txheej txam txaug los mus los yeej tau. Ces thaum nej txiav tog nram no, txiav qhov no yog thawj thawj lub rooj vag, thawj tom no yog qhov thib ob. Xib, ces thaum nej ua tiav ces nws tau zoo li no lawm. Ces qhov no lawv hu ua ntawv plig. Qhov no tau ib lub ob lub peb lub xwb na. Vim tias qhov no qhov ntshua ntawv me xwb, tab sis nej muaj ntshua ntawv loj ces nej ua tau loj loj. Qhov no yog ntshua ntawv plig.